Þrý menn. Þrý svartklæddir menn. Ég reyni að bokka og ég elska það. Það er svo sexy, heit í fóli. Til að hesta, sprengjur, flóttvöld, byssur og þig. Er ég ekki sérstakur? Dag, ætla ég mér að ná þetta fífli í fyrsta lagi á morgun. Michael Mann. Því stökkandi er að ná drömm kynningar. Ætli týri það vatnum mér. Það sjálfsögðu það það. Er þetta þínir peningar? Já. Við erum hérna út að banka peningar, ekki þínu. Allir halda hans í hetja. Reyna banka og verða harðari. Ég er á góður í öllu. Hey, hvað er þetta að bralla? Farði í föðtröginn. Við erum á honum. Það tekur Johnny til ráða. Ég er alltaf fallegur til að vera fangilsi. Byggð á sönnum atburðum. Hvað þykir þú maður arbyrður á nú renni banka? Í kringum 4-6. Í röð. Einn, tvei, þrý, fjör. Eina leiðin til að þú lóstar áttu fangilsinu er þegar við tökum því á lífi. Jæja, sjáum til þetta. John Gillinger hefur gefið okkur annað sjálfst þess að ná John Gillinger. Hver er þetta að fara? Á hefna mín. Ég er í góðu formi. Það er harðir, gáðir og snöggir. Getur að hvaða banka sem er. Hvena sem er. Ég er snillingur. Langt bestur. Johnny Depp. Christian Bale. Marion Cotillard. Menn Johnny bjóða hennar rúndinn. Viltu koma rúndinn um þér? Já.